Teh! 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 Kalian lo nangkuang ni main boy teh luar ko lah. Ledo teh dalam teh. Nak dipai lah ya. Teh! Teh dia biti nak. Dia buat biti banyak ah. Desia lo ko lah na may bau ko ah. Erik mah, tak habis tu. Tunggu. Onde, iko ya senang hati. Biasa dah tantamu ke, tajuk gitu. Ini kalau Erik nanti bu, senang pada hati berbunga-bunga. Apalagi membawa piti sakapa. Itik mulai kok. Dari tadi mau main boy teh lah. Etek terkelap. Terkelap ko basuh dari malu kok teh. Kena deh dan. Terkelap tuh artinya bok. Oh bobok cantik etek di sana. Iya, bok. Tu piti itu manyo. Ma pitinya. Di giko teh ambola sampai di bank lah ambola laksanakan sesuai perintah etek. Kalau iyo etek perlu piti harus ada jaminan dari bank, sertifikat teh lah etek sertifikat. Oh, sertifikat. Sertifikat tuh banyak, Rik. Sertifikat anio. Sertifikat penataran KB, sertifikat penataran P4, sertifikat penataran adalah caleg dulu tuh. Sertifikat vaksin dulu tuh, anak pernah letak, belum pernah PPK Kamal. Sertifikat banyak, bagi kos sertifikat sampai nak pandai membaca. Jadi sertifikat modelan yang minta orang bang tuh. Orang gaik ko lain nak nyupi teh. Tapi nak ada tentu ci Allah doh. Sertifikat teh sabui tadi daulah itu mah, indah ada barago ci Allah doh teh. Ini sertifikat barago teh. Oh, sertifikat nama rago. Sertifikat vaksin, Mbak. Itu barago itu, Mari. Jangan kita nak barago. Kalau ndak ada sertifikat vaksin tuh, ndak bisa mau tabang doh. Tunggu tayo. Te ambian banyak sertifikat tabak wah, ngolo deh. Vaksin tuh mah banyak rago deh. Teh, duduk teh santalon selesai deh lah doh. Tapi saya mencari sertifikat bisa dipiti. Panjang deh teh kon. Tuh Mbak, cerita Nah itu nande kecian do teh. Atau sertifikat itu nande butuhkan kini do. Sertifikat Sertifikat tanah keciadan lah ada teh, sertifikat barang, sertifikat tanah, sertifikat rumah kalau ada teh. Jangan batete ya, jangan angket teh kegadang-gadangan. Yakin dak ya? Tanah ko senyo ndak do pelatihan dari mana dapat sertifikat? Yang sertifikat tuh pelatihan awak dulu dapat sertifikat, tak do nilai di belakang. Tanah benda mati mah do sertifikat guys. Nambah sekolah tuh teh sertifikasi dan dibutuhkan kini sertifikat tanah yang nyo minta deh bang. Kini kau etek mah kalau indak tahu etek cara mau urusnya tanyo ke kantor lurah. Waang mangecek jo aden, indak batarati do, mangare-ngare waang ngecek. Ndak tawang sadet, aden betul kareh ka waang. Ko indak, waang mangare-ngare, mangalajak ngalanti, indak tentu dete, de nak tentu mako de matanyo jang. Kok tentu de nak batanyo de ka waang do. Waang yo sabana, ang manolong atau manggolong ko. Rangke lang sekolah belah. Etek bola ya, ala den tolong ada ni berang-berangan. Uruslah dete seorang lain dan pai lai. Assalamualaikum. Heya. Ojek boleh nampak untuk lurah. Ini ojek tuh ya. Kau nak ojek tuh? Onde, si kuas lantak kan roto, kau si kuas lantak. Ayo, lewo. Baca umur sertifikat tanah. Ambo kemur sertifikat tanah. Kece orang bank tuh harus ada sertifikat tanah. Kece ambo sertifikat Sumarang. Saya masuk ke bank tuh, sertifikat vaksin mo do, sertifikat KB mo do, banyak sertifikat mo. Ya suruh ambo baru sertifikat tanah. Mo nak kece ambo sekolah lo tanah tuh, indak dan sekolah tuh sertifikasi. Ini pa bela-bela ambonya bah tuh. Mo nak ngerti kita nyoce baca roh. Kambo lo wo tanyo. Dia nak jaleh dah mo le tu wo. Mo tentu masalah sertifikat tu laki wo doh mak. Urus ninya. Kau lekok kau urus kau laki nak mo tanyo ke kau doh gitu ha. Ya, kebetulan kau nampak tadi. Kau nak nantan mau telurah je lah. Tak bisa urus kau. Nak mo tak kajang wo. Minyak mo you banyak tapi nak untuk mantan wo doh. Bantu itu benar le doh. Mantan je Ni ndak suruh nak melintang doh. Okey tahu mo ke. Yo sabana pendek. Kamu nak udah aku pulang. Ambo yo perlu bana juga iyo je si F tadi mah. Kamalintang suruh urus. Ayo itu guna laki. Anda bisa ada awaknya pasti bisa. Tak guna laki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah. Gimana kau? Bentuk burung petas sayur kau mah. Dah seketik lo lagak kau rumah. Dah.
Untung udah tiba ya tadi mau nunggu udah deh. Kangen lo mau udah lama nak pulang. Apa kira yang terjadi kau? Mimpi kau tadi malam? Atau dapat hidayah kau? Dek lambut kau kambuh gini. Nanti lah. Iya dah. Ambo dapat hidayah dah. Tak bayang gini kau. Nah udah kecet buruang patah sayuk tu dah. Sayuknya ketibo dah. Piti banyak dah. Iko surek tanah. Jadi surek tanah kok alun pakai sertifikat lah. Jadi rencana ambo kan mau urus sertifikat. Jadi udah dek laki ambo, udah urus lah sertifikat. Udah tanya lah ke mama ambo tuh. Udah tanya ke kakak ambo, baca umur sertifikat. Udah minta ke tangan mama itu, udah minta tangan adik, udah minta tangan kemanakan ambo. Jadi dia mau kumpul lah, perlu imbaunya ke Marida. Jadi udah mengecek ambo, enggak ambo produksi itu enggak gua pancak lah laki. Kau enggak bekerja dek kau doh. Samo dek kau tapi lawi je tapi awi samo dek kau. Kau suruh ambo mengurus sertifikat tanah pusako kau. Semarang saya kerja kau nak. Itu nak kerja ambo tu doh. Tu kerja mama kau nak. Kerja adik kau nak. Kerja kakak kau nak. Ini kau doh. Tidak mungkin tidak bakal aku samo je kau. Kan samo mau urusnya dah. Kok kakak ambo, kok mama ambo, kok sana ambo mau urus. Samo udah kalah keluarga ambo, udah kalah laki ambo. Laki ambo tu berhak mengurus tanah ambo dah. Jadi udah kok batu ndak menolong ambo udah namu udah sayang jambo kecil udah. Dah kok piti kok dah. Kalau sertifikat kok selesai dah, piti dah, Mbak M dah, Mbak M. Iyo, Mbak M tahu ambo tu piti tanah kau Mbak M kau mah. Tu. Masa ambo lo kau suruh mai. Itulah cuma kecil kau terima. Udah udah laki ambo kan. Iyo laki kau ambo. Tu. Tapi ndak ngurus tanah tu ndak kerja ambo tu, do candul cari orang ya. Marang saya kerja kau mah. Aku bantu di kampung. Mas tu tanah pusako kau ambo lo kamu urus. Ya jadi ambo orang Sumando di kau mah. Kerja orang Sumando lah tentu dah kau. Aku dapat tanya lah kena lain kau. Semarang saya kerja kau mah. Sumando dah laki kan sama tanya. Sumando je laki kan sama tanya. Sumando dek ni mama kau. Laki dek kau dek. Tidak bakal lihat dek kau. Ya tu kan urus surat tanah kau kan kerajo laki. Apa kerajo bini? Itu kerajo laki. Udah ndak bakal liangan. Ambo lo dah kecil ndak bakal liangan. Udah minta tolong ikut dah dapat dah ambo pandai urus orang mana mu ada urus nanti lah. Kau dulu kau cuba lah bercanda kena cuba lah tanya kena lain kau. Apa duit dah urus surat tanah nampak dah urus tanah adik udah tu baru dah urus. Surat tanah pusako ambo. Tanah Maranggai ambo, yo ambo ngurus. Ndak ada Sumando ambo lo mau suruh ngurus lo. Ini kau tu. Sama data saya sawah je pematang dah kau mah. Tak salah. Saya dulu tu belum kau dapat isi kau lah. Kalau kau kumpulan mamak kau tu, dusanak kau tu, akan kecil kenyo. Tanah kau mak perlu sertifikatan mah. Itunya. Siapa kamu urus kau? Lek mungkin ambo kamu urus. Ya udah mengicik ndak ambo dong. Kau tanah pusako kau kau. Kecuali bisa ambo muru do tanah awak bandai. Pencarian awak berdua. Itu ndak selesai sertifikat dia do. Atau ambo ngurus ndak apa tu do. Ini dah kau tu. Ikut tanah pusako ah. Jadi kalau kau kadang-kadang kau nak bertanya lah kena lain. Jangan kerja orang Sumando kau berkuris secek je mah. Ini kau tu. Jangan kau suruh yang mau ngurus sertifikat tanah pusako kau tu. Candul jadi orang nak rancak tu. Kau ambo lah berkecek orang depan. Udah kau lah. You indak udah ni Allah dong. Kalau masalah mau urus tanah pusako ambo, udah indak niyo dong. Tapi kalau mau urus pusako ambo, udah bekerja-kerja. Cepatlah. Apa beda tanah pusako je pusako? Iya. Kau tanya salah kena lain apa beda? Dan kamu lo kena tanya lain. Tidak menerima kau apa nak kamu tarang dong mah. Udah laki ambo tanya ambo udah. Kena lain mau tanya. Itu jangan lah. Oi pusako ambo tolong urus. Anak lah orang. Iyo ke itu kecek kau tu kan nak orang yo. Aduh. Yo kecek tanya kau orang tu apa fungsi orang Sumando di rumah tangga ya. Apa fungsi mama ya. Sakit kepala mu kau tu kekong ah. Indak mau dah nama suap pun nama tarang kau tu. Tak nak mengerti je tu. Abu awi kamu kerja minum lah. Minum lah udah. Kalau dah minum. Ya. Nak kamu ambil minum dah. Ambil seorang minum tu, ambil nasi seorang. Mau tanah pusako tu nak buah dah. Amma mau ke berakal kau. Amma mau ke minta tolong kau. Kalau mau urus pusako mau ya nak kencang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam tampan mah pucuk dicinta lam tibo. Aden mencari malintang, aduh malintang. Nanya lah rumah lu ah. Rumah lah kita nak rancang ni cik Ciko. Ande. Salamu idui. Setiap dan di rumah aku ketus sambutan kau. Ndak pernah aden kau suruh naik di rumah ada. Kini kau suruh dia naik di rumah ande mande. Elok mana kau limi, elok mana kau kini kau nya. Kalau ndak bangga-bangga pasti nak mungkin tempuh basarang rendah dah.
Yo, ya do, mampet lah, ke rumah lah. Ada laki kau. Nak do nya do. Kalau melintang dah ada di rumah, nak mungkin dia naik ke rumah dah. Biar di siko saya. Kok perlu kau sampaian, aduh po. Ba alam bu kalau nyampe le nak kabar ke orang-orang ko ha. Orang lewat si ko. Ya kau kecian lah, polo barasiu-rasiu lo dan gay. Apa matampan? Tadi yang bola balago pagai lo je melintang. Santai lo nya tu balago pagai. Padahal bola elok-elok tadi udah, lah pulang udah, tambah gagah udah. Kau ada apa kau mah? Jadi kamu kau sebab tampan. Kini kau bagi ko matampan. Woi, kau kalau curhat tentang laki kau, jangan kaden kau sampaian. Kau lulu habis-habis, jangan kau sampaian ke orang. Kini kau menambah-nambah nas lah tanya kau. Ana kau tanya kaden. Ambo minta urus surek je melintang tadi. Akhirnya ambo sumando risikonya. Itu ndak urusan ambo doh. Keurusan keluarga ambo bisa ambo jadi ke tanah tu pusako kau tu. Tanya ambo babaan nang sumando. Iyo sumando dah, sumando iyo laki iyo. Kan sama sumando je laki. Dia udah sumando lama kau dah laki ambo. Itu je dah. Ini surek apa nang kau urus? Surek sertifikat tanah. Tanah siapa? Ini tanah ambo lah, mungkin tanah melintang doh. Nak mua melintang tu doh. Dia kata ambo sumandonya. Lah tahu kau sumando. Ambo lai udah tu laki ambo iyo, laki kau, tapi sumando dek mama dek keluarga sana kau je. Paham den cerita kau. Jadi tantu iyo, malintang tu nak amuh mau urus. Surek tanah kau, parak kau, kabun kau, rumah kau, segala surek-sureknya malintanan kamu urus. Indak pakai ni nyodo, indak karajo nyodo, ini orang sumando, tentu nak amuhnya mau urus doh. Mangalo kau berang kanya batu malintang tu. Apa lo bedanya tu nyo? Oh dalam kamar saya urusan melintang kau luar saya tu. Wih, lele kau. Orang sumando tu samo dia tinggi itu dalam itu samo setinggi dari tiaknya kuasoi dalam bilik saja nyo urusan itu jale kalau urusan pusako kau tanah kau itu nak urusan inyo tu do kau yo ampun dan jadi sembarang dari itiak tu baranang misalnya tampan itiak tu baranang jadi kalau tidak bisanya urusan ambo kan agumnya jadi laki ambo kau tak paham do kato ba umpamo rundiang bakiasan muka sweet den orang sumando di Minangko tinggi setinggi dado itiknya artinya apa urusannya kuasanya sampai dalam biliknya kecuali inyo tinggal di tanah nyo Bali inyo tinggal di tanah pusako kau tidak mungkin do inyo mau urus itu kecilnya tadi itu ceknya lain hal ambo nam di tanah sampai awak ambo urus kalau iko ndak bisa mengurus dia ceknya aduh nak penakut namo tu aduh hampir pasal kurang sumando di negeri awak. Kau dengar elok ya? Deh. Dia beraja lo, bawa mamo dan tentu nombor tu lo. Ya dia lah. Sana ngerti dia kau ingin beraja. Ya dia lah. Barang lah. Nan pertama, sumando lapik buruk. Sumando lapik buruk tu mau kasih karajue siang hari malam hari inyo di rumah saya karajue mangili anak bini ndak tahu je orang kampung ndak tahu du lingkungan ndak mau tahu du segala nah nyurusi anak bini saja dalam kamar saja dalam rumah saja itu sumando lapik buruk namanya itu itu nak do melintang tu doh kalau keluarnya santiang ke masyarakat akan hebat itu iya nan kadua orang sumando kacang miang camiang tu balo tu dari tuku ke Lubuk Aluang sehingga sebentar kau mengopo. Ikut diadu, ikut diasuang, isi negari sampai ebo. Itu karajue. Manci karai orang saja. Mambil orang ebo. Silang kanih dalam kampuang. Kacang miang. Mambil orang bercakap saja. Sade orang di sindinya. Sade orang di Cekarawinyo. Itu orang sumando kacang miang. Jadi ambo kok model itu kan ambo nak Rosmando nak baru nak. Atau Orang sumando lango hijau, le tahu kau? Lango hijau tu makan makanan kumuh tu mah. Tabang kanin, satiok tabang inyo batalu, lisiko baranak, lisiko babini, ba cara-carai sadonyo. Anak kabakato anak, bini bakato bini, inyo barajo di hati, basutan di mato, nandiri sa dipikiane, inyo batuan kana pasue. Itu orang sumando lango hijau. Lain dak melintang ko ha. Ko melintang nak do. Nanti go sumando tu nak do. Orang sumando ni mama. Tu kau ketahui lo kan? Ada rasa dari mama tu. Lah.
Tahu dua alun nan je patui, tahu je rasuo nan paresuo, alun tak kilik lah tak kalam bulan lah sangkok 30, alun dilik lah dimakan rasuo lah sampai dalam tubuh. Tak kilik ikan dalam air, jalih jantan betinonyo. Uranan arif bijaksano. Itu orang Sumando, nini mama. Paham tak kau? Oh, berarti malintang kau masuk ni mamak mana? Laki kau lah hilang kau. Oh, jadinya nak mau urus kau dek orang Sumando betul. Tanah pusako kau nak mungkin urus dah. Tapi kalau pusako kau mungkin lain dia mau urus minta maaf lah mau kudamu kalau betul. Le paham kau tu? Oh, yo nak. Tahu lo kau seketik, yang jugin diang, cakap jukai, sadu paham kau, iku indah. Yo nak, tampan yo cadia, tampan yo pandai. Tapi adon lah pikiran ambo. Sampai kini umur tampan lah lebih 50. Tapi alun jo jadi orang Sumando le. Nang ngecek Sumando dan nampe tu tak tahu. Dia awak alun jadi orang Sumando le. Itu pelaman si Supiak tu. Lu jadi orang Sumando le, dia orang suku ini tahu. Hei. Kau. Kalau ada lagi tahu ada lu kalau gitu ada ya. Assalamualaikum.